Assalamu alaikum everyone. Añárar bútore bicí maincé internetor estemal gorí de simor MB loiyaré. Zodi ci añára simor MB hín loiyaré Facebook, YouTube, WhatsApp, héndilla héndilla oinno oinno cis ókkol sailé añárattu MB héhon fúrai zagói. Tuáñttú zodi endilla héhon MB fúrai zagói de óile video ibá só. Kiyólla en hoilé aññí tuáñre endilla tinnán torikar babote hotá hoiyúm, ze torikagún niki sai baade tuáñr MB re lamba thaim foijjonto estemal gorí faribá, MB hom haçibo. Tinnán torika hín zodi cíkito mone hoó de óile añár fúañti táko, aññí óilam de Yakub, onora sódde Rohingya Technology Channel. Let's get start. Tinnán torika hín ki hén hoó de óile, number 1 or mazé añára saiyúm de Facebook or babote. Facebook or mazé uggúa endilla button asé de, tuñí zodi button ibá sibi diyo de óile tuáñr MB hom haçibo, tuáñr MB bere hom haçibo. Aiyó añára button ibá keéngorí sibi de de, yiánor babote sai. Facebook or button híbar mazé zodi za forer hén hoilé añárattu ki ki gorá foribó sóiya. Beggúnor agottú Facebook or mazé zaiyum. Facebook or mazé zaiyóre Facebook kúliyum. Kúli baade añárattu Facebook kúlile mottor muúntu yián aibó endilla gorí eriya. Eçé tinnán dag dehón niya, tinnán dag dehá zadde, e yiánor mazé siba foribó. Yiánor mazé sibiyóre nisor mikká aiccúm engorí eriya. Nisor mikká aái baade eçé ekká leká asé de Settings and Privacy hoiyóre ekká leká táibo, yiánor mazé sibi diba. Settings and Privacy mazé sibile ar hodún leká aibó, héçe bútottu ar ekká settings asé, e settings yiánor mazé sibi diba ar motto. Ar motto sibile nisor mikká endilla gorí aái zaibói zaga yín óile. Ebbere nisor mikká aiyóre ar ekká leká aibó, leká yián, Media and Contacts hoiyóre ekká zaga asé diya, e yián aile mottor yiánor mazé engorí sibi diba. Yiánor mazé sibile añárattu leká aró hodún aibó, eçé kessú leká no saiyúm, eçé ekká leká saiyúm de, Autoplay hoiyóre ekká zaga asé diya, yiánor mazé sibiyúm. Yiánor mazé sibile añárattu aró tinnán lamba lamba leká aibó endilla. Eçé lamba lamba leká aiyé de hínor ebbere nisottu ekká leká deikkó niya, Never Autoplay Videos, e yiánor mazé button zenno hoór, ibá añárattu siba foribó de button ibá ya. Okay, endilla gorí aññí sibi diyí de hon no hon, héndilla gorí tuñíyo sibi diba. English or mazé leká asé, Never Autoplay Videos. Yiánor mani óilde honó ottór mazé tuáñr autoplay, mani automatic tuáñr video no solibó. Facebook or mazé zaile automatic video ókkol no solibó. Never Autoplay Videos iyór mazé sibi di baade tuáñrttu ki faida óibo hoilé, tuáñr Facebook or mazé Never Autoplay Video ibá zodi on táke de óile tuáñr MB haçibo. Kiyólla en hoilé Facebook saibár cómot tuáñrttu automatic video ókkol solat táibo de hétolla tuáñr MB ókkol hára fúrai zaibói. Ibá off gorí dile tuáñr MB hára no fúraibo. Acá gorí tuñí buzí faijjó, buzí no faro de óile añáre comment box or mazé añáre hoi faribá. Héndilla añára dui lombor torika saiyúm de YouTube. YouTube or mazé uggúa endilla button asé de, ze button niki tuñí sibi di baade ze honó video, film ók, video ók, news ók, tuñí hom MB r mazé download ó gorí faribá, hom MB r mazé saiyó faribá. Aiyó button ibá keéngorí sibi de sai. YouTube or button híbar mazé zodi za forer hén hoilé añárattu beggúnor agottú ki ki gorá foribó de sóiya. YouTube or mazé zaiyúm beggúnor agottú, ibá añáre YouTube kúliyum engorí eriya. YouTube kúliyóre, eçé sóiya, eçé video dún aiccé diya, zendilla niki Arvision or hóbor aiccé. Arvision or hóbor ibá zodi añáttu hom MB r mazé saá forer hén hoilé, keén gorá foribó de sóiya. Aññí Arvision or hóbor ibá solair. Deikkó niya solor diya, ibáre aññí pause gorí dir. Ibáre tíya gorá félai, video ibáre hom MB r mazé sailé, eçé ottú tinnó fúça de hoddé dehón niya, e fúça hínor mazé engorí sibi diba ya. Sibi dile zaga yián añárar muúntu óibo ya. Yián muúntu óile eçé ekká quality hoiyóre ekká leká asé. Deikkó niya, e quality r mazé sibi diba. Ibá óilde video, e leká iín zidún aiccé, iín óilde video híbar quality. Ebbere ottú asé de auto, híyar nisottu asé de 144 pixel. P asé de, P r mani óilde pixel. Toi héndilla héndilla eçé quality beggín dahár, zodi ci tuáñrttu ebbere hom MB r mazé saá forer hén hoilé, 144 pixel zennó asé, íbar mazé engorí sibi diba ya. Toi híyattu onora zodi arekká bec MB haçito mone hoó de óile, héndilla héndilla ebbere nisottu 1080 asé diya, híbar mazé óilde ebbere bicí MB haçibo tuáñr. Híyar nisottu 720 asé de, íbar mazé dile arekká hom haçibo. Héndilla héndilla hom haçi, hom haçi zaibo de. Acá gorí tuñí buzí faijjó, endilla gorí zodi tuñí YouTube or mazé ze honó video zodi saité só de óile hom MB r mazé, e torika zibá deháiyi, ibá loiyóre gorí faribá. Toi ar tuñí zodi yián no buzó de tákile añáre comment box or mazé ere hoó. Héndilla aiyó añára 3 lombor torika sai. 3 lombor torikar mazé añára saiyum de WhatsApp or babote. Zebábe niki WhatsApp or mazé group ókkol loiyaré háitte rakó, ítaralla beci useful óibo. Óde WhatsApp or mazé yó endilla uggwá button asé de, ze button niki tuñí sibi dile tuáñr MB hom haçibo, ebbere hom haçibo, lamba time foijjonto estemal gorí fariba. Aiyó keéngorí WhatsApp or mazé íba sibi dide, yiánor babote sai. WhatsApp or mazé yó ze button asé, button híba zodi siba foredde tákile añárattú beggúnor agottú WhatsApp or mazé za foribo. Añár WhatsApp or mazé zair, WhatsApp kúliyum. WhatsApp kúli baade uottú tinnúa fúça deikkó niya, e tinnúa fúça inor mazé siba foribo. Tinnúa fúça inor mazé sibile mottor zaga yián añárattú milibo muúntu. Héçe beggúnor nisottú settings asé, settings or mazé sibiyum. Settings or mazé sibile mottor eçe data and storage usage ekkán asé diya, yiánor mazé siba foribo. Yiánor mazé sibi baade añára beggúnor agottú saiyum de media auto download hoiyaré ekkán zaga asé de ehón niya, yiánor mazé sibi diba. Yiánor mazé zodi tuáñttú zodi endilla tick mark táke de tákile, tuñí beggúnor tick mark ún loi félaiba endilla gorí eriya. Loi baade okay di félaiba. Yiántu ki óibo hoilé tuáñr WhatsApp or mazé zedún photo, audio, videos, documents, eni zodi ze honókkiye zodi send goré de tákile, di feçá de tákile, automatic híbaye WhatsApp or mazé download no óibo. Tuáñttú sibiyaré download gorá foribo. Tuáñttú zodi endilla tick mark zodi diyaré de tákile, honókkiye photo di feçáiye niki, yián automatic nizor nize photo yián download ói zaibo. Héndilla behar photo de tákile, behar video de tákile, tuáñttú MB gún haçi fúrai zaibo tuáñr MB gún. Hétolla inor mazé tick mark di no icce, okay? Acá gorí yián buzí faijjó. Yián mazé okay di diba endilla gorí eriya. Te yiántu nisottú ai baade ebbere nisor mikká aiccúm, nisor mikká ai baade low data usage ekkán asé diya, yiánor mazé endilla tick mark di icce. Tuáñttú zodi endilla tick mark no táke de tákile endilla tick mark di icce. Okay? Endilla zodi tick mark diyaré de tákile tuáñr data ziín asé, e data iín asé hom haçibo, MB hom haçibo. Yián óilde WhatsApp ore hom MB r mazé use goré de torika. Acá gorí tuáñre yián yó faida diyé. Ar zodi yián kessú buzí no faro de tákile añáre ódde comment box or mazé ere hoi fariba. Deikkó no hondilla asan torika, iín zodi añára follow gorí de tákile añárar MB hom haça fán gorí añára internet or estemal gorí faijjum. Te zodi tuáñr video zodi ibá fosón lage de tákile añáre like goijjó. Héndilla zeba héndilla no zane, heba héndilla hámaká share goijjó. Héndilla video zodi hámica lage de tákile technology video ókkol añár channel ore subscribe gorí de. Fúañti fúañti notification bell gán asé de, ibáre sibi de. Añí zodi noya noya video ókkol tulile onorare hóbor ókkol zafan. Ar uggwá video mazé dol óiyum. Assalamu